Ora nos a yega, SVB no a wordo paga, AZV no a wordo paga, APFA no a wordo paga, comercio no tabata wordo paga y riba dje tabata un deficit extra di 130 miyon. Asina nos a drenta den gobernacion. Banda di esaki, ora nan claramente esaki ta trece bo den problema cu supervision financiero, cu CFT y nos credibilidad financiero tambe pa locual ta e rating bureaus nan y pesey e gobierno aki na primera ora prome cos cu nos a haci ta duna cara na e problema. Paso largo tempo nos ta tin hende ta cana rond, awoki nan nan ta den oposicion, pero nan tabata cana rond, nan tabata haci fiesta, tira trit, pa nos bis'é simplemente, anto awor aki dan nos tin cu paga e fiesta y nos tin cu paga p'e trit cu nan a fiesta cun'é. Anto awo nan ke critica, pero nunca nan a atende cu e cos ki seriamente y p'esey awe e pais aki ta hinca cu e problema akinan. Pero atrobe, nos a asimi un responsabilidad y nos a atende duna cara na e cos kinan y p'esey nos a bin tambe cu un memorando financiero economico den cual nos a splica cua ta e caminda cu nos ta bay cana pa recobra e credibilidad financiero pa nos pais. Den esaki ta importante nos a base di esaki tambe nos a cera un protocol cu Hulanda pa asina nos mustra tambe den Reino con Aruba ta bay atende cu e problema akinan, pues nos ta mustra nos mesun capacidad pa resolve nos mesun problema financiero. Pasobra na fin di dia, señores, ta Aruba mes, a nos mes como ciudadano di pais Aruba tin cu resolve e problema akinan.